Bolongni aming masano romna bagwi bolong bedekni sebokrok bo chaya samung phunukha luku bwskango. Kubui kok sana thangkhe kwtal jorani kaham swrwngmung manyano hwnwi mano. Patimung kwrak salo Teliamura Kolerong amchaio tongma Roton Debnathni nogo khursathai kwlaio nokphang Roton Debnath achomsa nukha nok arini thaipung buphango aming bolong. Naikhe mwkhang mwsa hai metreng matrang nugwi kiri sundrujak baikha Roton Debnath khobwi amchaini lukurok. Yagulo Teliamurani bolong bedekni sebokrokno koktwma rohorjakha. Bolong tang bedekni sebokrok phaiwi aming bolong romwi malailiya. Yagulo wa kolok bai rwgwi aming bolong kharwi rohorlaikha. Aming bolong romna tongmani romya karwi rwgwi se rohorlaisio. Yang bolong tang bedekni sebokrokno sakha, romna dora nangjakyani bagwi phiyogwi rohorkha. Obo belaino mwnwi kothok hai wngjakha amchaini bororok. আমি ফোনের মাধ্যমে খবর পাই যে এই হরিলং ইন্টার রুটে একজনে একটি বাড়িতে আম গাছের মধ্যে একটা বন বিড়াল রয়েছে বলে। তারপর আমি তড়িঘড়ি আমার স্টাফদের নিয়ে আসি, নিয়ে এসে দেখি এই গাছের উপরে বসে আছে। তারপর আমরা দীর্ঘক্ষণ চেষ্টা করে, হ্যাঁ, এই লাফ দিয়ে ফেলে জঙ্গলে চলে যায়। তো মনে হয় বন বিড়াল। মানে আপনারা মানে এটা পাকড়াও করতে পারছেন না? না, না, এটা ধরতে আমরা চেষ্টা করেছি, কিন্তু যদিও এটা জঙ্গলে চলে গেছে, তা ধরার আমরা প্রয়োজন মনে করছি না।